Etia ami khan yate ahina ase Naga Hospital Kohima laga bahar te. Yate ami khan COVID related laga situation kinia kinia ase, COVID laga situation tu kinia kinia jai ase, quarantine facility khan kinia kinia ase, etu khan sob karne khobor kuribole aro kinia situation handle kuri ase, etu khan sob khobor kuribole karne ami khan yate ahi kena ase. Ami khan press secretary logote jaine, etu COVID laga press secretary logote jaine olop interaction ekta chutu ekta thakibo. Ami khan etia yate Doctor Fiansi Thang logote ahi kena ase. Tai etia COVID related la public information secretary ase. To taike questions khan kunba hudi sabo. Sir, to etu COVID laga quarantine centers khan, etu khan manu khan positive thurise koile to, aro negative khan thakia khan bi, like, bahar para aha khan, tahan ke quarantine center khan rakhi ase na kinia kuri ase etu? Quarantine centers to last year thakise for keeping those, etu bahar para aha manu khan ke rakhibole before or after testing. Itu sal to we don't have a quarantine center, eneka to nai, hoile bi COVID care center koi kena ase. Kote ami khan positive hoile bi symptoms nathakia manu khan ke rakhi ase. Aru itu same building te he another COVID hospital, tate moderate aru severe symptoms thaka khan ke bi rakhi ase. Itu symptoms nathakia COVID care center tate thake khan to CMO team para sai ase. Aru moderate and severe symptoms thakia khan to Naga Hospital laga doctor team para sai ase. Okay, so sir, itu, like, Michigan University te tahan research kura la hisab te hoise koile to, ami khan North East to next hotspot hobole ase koine tahan para ekta article olaise. To itu ini in case mohan Kohima, Nagaland te bi itu hotspot to ba chuise koile to, ami khan to saise koile to alag state Delhi, Maharashtra khan lot to hoise koile tahan to bishi advance hola ase. To ami khan bi ready ase? See, hosa para bi second wave te cases bishi aise koile to most of them oxygen lagibo. Of course, oxygen supported beds to we are itia he ramp up kuri ase. So, olop, like, in Naga Hospital, at least 60 to 70 oxygen supported beds to support kuribo paribo, especially with the establishment of this oxygen generation plant ajikali inaugurate kurina ase. Itu set up hoile to 60, 70 to ini hoi jabo. Sir, itia saise koile to ami khan Nagaland te bi cases to bishi hoi jai ase. To ami khan bi plasma bank to jaldi set up kuribole lage na kinia bhabe apni bi? See, plasma therapy to apni khan jani thakibo. Few days back, even ICMR para bi, it is basically out of the treatment protocol te nai ajikali. So plasma doesn't work. Plasma to kam na kore. Etu karne etu set up kuribole ta question to na uthe. Sir, to etu coronavirus tu hoise koile to last year, 2019 para ulala ase. To ena howa to ami khan bi 2020 para to bishi hit kurise. To ena howa to ami khan la healthcare facility to improve kurise na kura nai since etu disease to yate Kohima, Nagaland te bi spread howa piche te improve hoise na hua nai? Of course, because ami khan saile to itu disease to basically oxygen lagia aro ICU support lagia, nohole ventilator support lagia laga bimari ase. So in that sense, itu laga koile to ami khan ventilator laga numbers hoile bi, ICU bed laga number hoile bi, oxygen laga, you know, generation plant hoile bi, of course, in that sense, bishi improvement hoise. Okay, sir, thank you very much. Aro apni bi, like, public khan ke kiba kibi kunba kotha to kobole mon jai ase na nai? Kobo mon jai ase koile? Ajikali ekta kotha moi kobole mon do, manu khan unfortunately victims bishi hoi jai ase, manu bishi muri ase COVID pra. Aru manu khan itu muria piche te dead body to ekdam bhoi lage, thinking that tate pra virus to spread hobo koi kena. Aru nijor ghor manu khan bi nijor near and dear ones laga dead body to lobole refuse kora tak bi ase. Itu karne moi public khan ke kobole mon do, itu coronavirus to it spreads by aerosol nohile droplet. Kile, aerosol matlab ami khan kotha koa time te, ami khan breathing kora time te, ami khan cough kora time te, ami khan sneeze kora time te, itu droplet nohile olop steam nishina aerosol aha, itu para spread kore. Aru manu murile to, that muria manu to has stopped, no breathing, no coughing, no sneezing, itu dead body para to spread koribole chance hi nai. Secondly, ami khan treating medical team para pura dead body to chemically treat kori kena body bag te dali kena treat kori pura seal kori kena coffin te hali kena aru coffin tu bi chemically treat kuri kena de. Etu karne dead body para etu virus tu spread hobole chance nai. Etu karne morom para dead body ke eku etu phobia, dead body handling te phobia nohole fear psychosis tu morom para hatai dibi kobole mon ase. Thank you. Ahi kene Sir Doctor Fancy Tanglo te kotha koa toh apni khan sob hunise. Tai para koa la bi, tai la opinion bi hunise. Aro ami bi kiba ekta kobo mon jai public khan ke. Etu ami khan sob bi SOP khan toh strictly maintain kuribi. Aro ghor bhitor te thakibi. Aro etu coronavirus ke ami khan sob harabole la ekta method ase. Etu toh ghor te bohibole la ase. Etu kurile toh ami khan sob karne bishi bhal hoi jabo. Etu report lobole karne ami yate Naga Hospital Kohima te ahi kene ase. Camera person Ruperviso Koso logote ami Moatumchin Pongener, NLTV, Nagaland TV karne.